Yang ni yang asyam ya uni usumankan terkong ubang ada pon dengan grind no. Di kini ki ingredients ki bang apa dan kam hapor basyat ya uni Szechuan chutney urang sun ubang la odrit soya sauce vinegar urang sun bat using ubang ada pedung celery stick tomato ketchup bat uni usumankan ubang ada grind. Te mentah hak ni kakarai ngala ayum penyang saw kumba saw lai saw shumoit te mantep sa uni urang sun ubang adep odrit ngan ais uni using bat urang sun ubang adep dung bat uni celery stick ngan pentam kandit ya uni celery stick anber biang shibit hadin dengan sedik syakum neshpang te mentang ngan ber saka melu kat kup kajing dan kam sedik biang seshpang te hang ne ngan ai uni tomato ketchup kumba shi shamoy he te mentang ngan ai sa uni soya sauce kumba shi jing tap red ngan ai sa vinegar shi jing tap shiteng dengan sedik biang kune shpang mentang ngan ai sa uni usumangken ubang adep grind mene te usumangken udai banlong smooth bha pidai ban grind bha kenang mu unlong smooth kachatni kan long smooth te mentah pet peralok ngah ban king bha ya uni usumangken kenang magane ko umpanyang kan rung bha ha uni chutney te mentah ngan ber sa ushini kumba san riu shumoit rit te kane ka shini kan pen balance ya ka jing sat jong kane ka chutney mentah ngan king biang sa shisin mentah ngan ber no ya tu celery stick pangala pentam mene tangan king biang te pet peralok kala ibang bha kane ka chutney jonga mentah ngan the saka kumba aspa mlaa dengan shat ya kane ka chutney kumba shipo kat minute te hadin kato kat nepal pet peralok kane ka chutney kala jan i ka kala kham rangat tangba kampat da i bha tengi dan kam ban chat biang sa shpang kumba san riu minute te mentah hadin san riu minute pet peralok kala i bha kane ka chutney ka kala rangat lut la sa stang ka phanyang bat kane ka sbok samangken te peralok kumne ngashet chat ya uni Szechuan chutney hayeng ngam judon kam ban thit na bal te phiru phila ban pishang hayeng lada phi ibang bat internet ya kane ka recipe jonga sngyaw bha share like but subscribe hublai shibun